todo sobre la nueva actualización de 99 noches en el bosque, pero antes deja tu like y suscríbete para más información. En esta actualización se agregó el por 2 de diamantes del fin de semana, y se agregaron 3 nuevas clases, Undead, que esto nos daría un vendaje y que podamos revivir más rápido a nuestro compañero de equipo, Beastmaster, que esto nos da una buena flaute de Temau y que ahora podamos domesticar 3 lobos y 5 mascotas más, Necromancer, esta clase nos dará un arma de cultista para poder recolectar almas de los cultistas muertos, para poderlos revivir y que sean nuestros aliados. También en el lobby estará esto, que nos confirmará que habrá 2 más eventos de Halloween en las siguientes 2 semanas, y además agregaron nuevos inventarios más organizado para que así se nos facilite en la hora de jugar.